إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. O wa jokkini do kitaaben ɲa yi, a ga ni Matnul Akhdari lil Allamatul Akhdari rahimahullah. Lenki ni darsu karagandi ɲa yi, a wa girindana muallif rahimahullah, a ga to danŋa: والكبر والعجب والرياء. Muallif rahimahullah, ken kota o ɲogo siginda, a ga ti o da: ويحرم عليه الكذب والغيبة والنميمة. A ti a wa haramini mukallafin kamma, mani ya a ga ni gare. Gare a haramunte ɲa ni mukallafin kamma, a do maxancehende, a do mani, a do keremeraxu. Ken palle muallif rahimahullah, a ti a wa gelli hibe tana, ken paramunten ga ni mukallafin kamma a ni mani: والكبر, a do dunderaxu. Dunderaxu jikku bure be sun xawanta nan diri xoto, nan du tanga bakka mana a ga ni dunderaxu, na Alla ɲaga, Alla ga nan kisi mana a ga ni dunderaxu. Dunderaxun ni mani, a ni nan bara tonŋu a do nan nexu soro. Sere su an ga na wara an jikkunin di, tonŋun ga na konanda, an ga balla tonŋu ke yi, an na tu nanti dunderaxun tagu mance yogo wa ŋa. Sere su xa ga ne wari duyi, an ga ne xosoro ɲa yi, an tuwaxun na ɲaŋa yi nanti dunderaxun jikkun ŋa mani bi mana a wa ŋa. Idan worni dundere tuwano titi a na xoy sere ɲa yi. Sere kebe ga sikki gidi gilli gilli gillen kamma, a ken ɲaxe ŋa yi nanti soro ku sini mani bi mana i roxo ɲa ni i wure. Walakin soro ku be na xa ga haynana i kun xa maxa nanti mani bi mana nanti a roxe ɲa ni. Idan almuhim, dunderaxu a na gilli jukkunu be ni i ga komen lagani i ga halakini. Be su gan xawanta an na lato bakkaya na Alla ɲaga Alla nan kisay. Ken palle muallif rahimahullah, a ga ni Allamatul Akhdari, a ti: والعجب, a do mani, a do bi mana kawaduntaxu. Kawaduntaxun ni mana a ni seren na kawa duyi. Sere maxa mani maxa kawa duyi, bal an nan xawanta mani, an nan xawanta, an na mana, an na duwa maxa yanqandi. Me nanti naburen ɲa ni maxa, an na kawa duya, an na ɲa xoy nanti an ɲimme an da nabure ke kini duyi, idan ke heti mani haqqilante, mani haqqilante golle heti ke yi. Bal silami waxati su yi, Alla ga na neema nga be ŋutu na ken juruman kamma, an nan xawanta, an nan diri xoto mani, an na an du jidi mani a ga ni dumaxa yanqayi. Idan ken moxo xa ni sere na maxa daga kawa bakka mani i tuwaxu. An na simma nanti an ke nga raxen kebe ya, a ni mani nanti an ke ɲexen pa ɲa yi la. Ke na seren putunu katta minna katta sankuntaxu ɲa yi. Wala siyama wa ke waxatin be yi, o na waxati ya yi. Fonne su, be su ga na fonne kita, a yogo a kaman na sima nanti i ke bi mana i menta. Idan ke ni hayi ho kebe, a balaxun xoore ŋa ni moxo siri, O no dutu nanti xarallenmo ɲaanoya, o na tuwano laga, o ni terinka, o nan xara do mana a ga ni tuwano batte. Xa walakin dimma so ga na kawo duyi, o ga na simma nanti o ku kiɲe, o ga n xawanta nan kiɲe dingira kebe ya, idan ken ŋa xa ta o hutunu katta minna a ga ni sankuntaxun kille. Ken moxo xa ni sere maxa kawa duyi buruburu ŋa, magar simma nanti an ke ɲaani haqqilanten ŋa nan xoto mane nan xoto soron cuyi. La, sere ŋa na kiɲe ku dingiroyi, an ŋa walla shaytan, a wa mane, a wa tallan pesana ŋa moxo siri. Bal hammi moxo siri, an do soro ga na ɲi dome ya, an nan pamme, an nan du maxa yanxandi ti mana a ni ti karon cuyi. Mais xa an ga na simma nanti an ke ɲaana soron kane ti fofon dambinney, idan Alla garungani kebe, ken ni mani, ken ni an pa ke ni telle katta minna a ga ni sankuntaxu. Warriya'u, a do mani, a do bi ma'ana dukoyintaxu. Idan riya a ga ni dukoyintaxu, fani fo kebe bi ma'ana khatir jiddan. A be sun xawanta mani, an nan dir xoto, an nan moxotu, an na dutanga bakka mani, a ga ni bakka dukoyintaxu. Warni komen ŋa hammiya moxo siri, an ga gollu ku be ni dabarna, an ni mani, an na gollu ku xalasindi Alla da subhanahu wa ta'ala. Golle nga boyen nan maxa lasama, nan tintampi golle ke di ken nan maxa lasama, ma dama dukoyintaxu ɲa ga mani golle ke, an na to Alla nta ragana subhanahu wa ta'ala. Walida tuwano ŋa waxati suyi, i wo na sihana, i ga killon koynoyi, nanti o nan pammi do mana a ga ni na gollun xalasindi Alla bane da ŋa subhanahu wa ta'ala. Walida Imam al-Bukhari rahimahullah, an ga na daga kitabe ŋa a ga ni Sahih al-Bukhari, a ga jongana hadis hana, hana, hana beri tuno ken ni mani a ni innamal a'malu binniyat. Idan a ke golle kallangunte ni moxo siri a ni na xaranŋa nan laga nan tanbih, nan tanga munda na kebe munda a ga ni tuwaxu, an nan dir xoto an na mani, an na golle ke xalasindi Alla da, an na ɲa Alla bane da ŋa subhanahu wa ta'ala. Seren ga na gollen xalasindi Alla da subhanahu wa ta'ala, xara ga na ɲa an ga da filemane ɲa dabari, Alla wa mana, Alla wa golle ke xorondini, a nan tugadi, a nan tuga mana a ga ni tugadi xore. Mais an ga na ɲi gollen ga ben dabarni, ma dama an ga dabarni ku do soron ɲana wari, ku do soron ɲana ko, an na ti tugadin tanna ŋa maganta fo kebe soron ga da ken ko nan duguta. Idan o na dir xoto moxo siri, o gollun cu, o nan pammi do mana a ga ni xalasi, wallah. Wali do ga n xawanta nan kanu duda ŋa kebe ya ken ni mani, a ni a na maxa ɲa o ga gollu ku be ni dabarni, a na maxa ɲa o gi ɲana soron ɲa da. Sere waxati su hammi, an na mani, an nan du korosi moxo siri. A daiman o wa ke misalan kinni xayi, nanti lenki o mangazinu ku yere, an ga walla an ga mani, kota kota sa an ga mangaza ke korosiniya. A nan xawanta na kanɲo keriti, a ke yo ke sirenni walla a ma ɲa. Waxati su an na inventaire ni dabari ngollen moxon cirenni walla moxo sire hiti, Alla n battu ko a ni ga n xawanta an ni korosi nan xoto an ga mangazen korosini moxon be. Idan waxati su an ɲi me na taxo, an na du korosi, an na haya an ke nga kamana gollu ku ɲa moxon kebe, est-ce que ke moxo a ni ba? Sella ga na ɲi ke moxo a ni ba, est-ce que an ke na ɲana ku do soron ɲana ko, walla an na ɲana do duna dun na hayi, walla an na ɲana ti Allah subhanahu wa ta'ala. Idan be su na dir xoto an na hammi moxo siri, an na ngollu laganni korosi. Walida digame yogo wono ŋa digame ke a wi n ke kanundini moxo siri. A soninka waxati su ga na donŋa watini mani, a kati xoni, masalan, seren ga na fati. Nanti kati xoni, kome sire, a sere dir xotonte, mais Alla ni di komen naxantu, ke ni digan xore yi. Ke wure ni mani, a na ga gollu be ni xoni dabarni sellan ŋa, o ku xoni o wa sene na danga nanti sere sire ɲani. Walakin, est-ce que gollu kadi ɲa Alla da, walla a me ɲa Alla da? Alla na ken tu subhanahu wa ta'ala. Walida sere su nan xawanta mani, an nan taxasi bi mana ke digame mani, ke digame kama moxo siri. Idan an gollen ga gabo moxo su, ken ɲa hijju ɲa yi ba, a ɲa sallen ɲa yi ba, a ga ɲa fofon dambinne yi. An ga ɲana ku do dukoyintaxu ɲa, soron ɲana ko, soron ɲana wari, idan ken ŋa xata an na tu nanti mani, nanti baraje wo baraje suntan na ŋa mana a ga ni golle ke noxon di. Ken palle muallif rahimahullah, a to danŋa wa sum'a, a do dumugundinde. Sum'a ni mani? A ni dumugundinde, sere ŋa masalan, an na golle dabari, an ga ra golle ke be dabari, an ga ma kori soron na mugu i na tumane an da. Idan almuhim, ikhwani, kome hammi moxo siri, an nan du korosi bakka du koyintaxu, an nan du korosi bakka mani, a ga ni bakka dumugundinden ŋa. Walakin ikhwani, tanbih be gono ŋa a ga ni mani, a ni sere dirixoto an xa maxa sere wara ga golle dabarini, an na tuhuma nanti kati ken xoni ni mani, a ni du koyinte ɲa yi. Idan ken ga be ŋo maxa lenki moxo siri, an ken da sere ŋa ra wa golle dabarini, a ga da dabari do ke be, Allahu a'lam, an ken ta ken tu, bal an nan xawanta an nan jikken ɲa sirondi katta ken kama ŋa, walakin an ta xawanta mani, nan taxu an ga tini mani nanti kati ni du koyinte ɲa yi. Masalan, a ro yi ɲaani me Alla n piyo go hakini no, i to na ke golle dabari Alla da, yogo na bogu, a na xalisi xoro yogo wutu, a na bagandi jama ke noxon di. Bal sigi dingiro ɲogoni ke ni golla, golle ke be tigante ga ni du koyintaxu heti ke yi. A ku gollu men di xawrayi, ga na to na xarallaxu sigindi, o na misidun dabari, o na silami yogo dema ma kume di xawrayi. Sere yogo na gira na xalisi xoro yogo bagana na ti n ke xallen ni ke yi, ku do a ga buttello no soro kuttu ŋa moxon be duran baso basu sunta ke yi. Walla ken xa ga nta sere yogo a ni na am. A wa wurdun callini, ken palla di a xini yogo ni ga taxunu, a da kone nanti n ke xoni vraiment wuro wuro su ga yi, ŋa lere xoni wuttu ŋa mani ŋa ken cikki Alla da subhanahu wa ta'ala. Mais a na ɲi a ken muri honna do mani, a ni Amedu i ga na ken ko i kappallen mo ku da ŋa i kun xa na suxu, i na sage mana a ga ni xalle ke me dabarini ke ni mani ke ni ho sire. Idan a ma nan peti seren ga na i gollen laxamita, an ken xa na giri nanti a kati ke ni du koyinte ɲa yi. An ga gollu be ni dabani labu dan na kun xa ko soron da la, maxa jowo. Worni Amedu a ken da ke dabarti hikma xore, Amedu a ga da ke digame be ko an ken ga simmana du koyintaxu ɲaani, a na ɲi Allahu subhanahu wa ta'ala wa kamana baraje, barajen fo xore ɲa yi. Idan almuhim, komen xoni an na du korosi gundon do bangaye, an ga ke be konno sella ŋa hammiti xalasiye, an ga ke be dabarini honno xon xayi, an nan pammiti mana a ga ni na xalasindi, Alla bane da ŋa subhanahu wa ta'ala. Wal hasadu, a do mani, a do hasidaxu. A hasidaxun xa seren nan xawanta mani, a ni an nan du raga, an nan du korosi. Worni mukallaf, jikku bure moxo masu hammiya an nan du senundi bakkey. Worni hasidaxu a na gilli jikku buru ɲa yi, jikku buru ku be ni be su ga n xawanta an nan dir xota an na mani an na lato bakkey. Idan hasidaxu xey fare alayhi salatu wassalam, a da kono da nanti a jara dingano. Ken ɲa fare alayhi salatu wassalam, dimman ke ba do sahaba ni ga dome a ti da mani, ألا أخبركم بما يذهب وعر الصدر؟ A ti sahaba ni na ti yalon ta xa xibarini ba. Ho ke be a ga sondomen xonnaxu, bi ma'ana a hasidaxun do a kasa hoyi, a ga kella gana, a ga xatana bakkano ŋa, an condomen ga sirono, an ga laxihiyana, a ti sahaba ni nda yalon ta xa xibarini ke yi ba. La shakka sahaba ni ŋa tini mani a ga ni na'am. Faren ti da صوم ثلاثة أيام من كل شهر. A ti xaso su, an nan dir xoten dabari na bito sikki sumi xaso ke noxon di, a wa mani, a wa n condomen ɲa ragana a ga mana a ga wankini. Sere su ga na ɲi, an ga ra n condomen ŋari, soron xonnaxu ŋa maxa, hasidaxu ŋa n condomen di, an condomen baraxate ŋa ni katta soron ŋa, an ga buttu soron ŋa, idan o na ti hammi an nan condomen laga an na mani an na sironti. Idan o na ta wa gelli sondome ke sure kille ɲogoni mani, a ni hammi xaso su ga na ra an na mani an na bito sikki sumi. An gidi sumi moxo su yi. Imma an di batundi me ya ba, walla an da kota bane sumi lenki an na tuma bito karaga an na kota tana sumi. Almuhim, hammi xoni xaso su ga na ri, an na bito sikki suma di ken ŋa mani, a wa komen condomen ɲa ragana a ga wankini, a na sondome ke ragana mani, bi ma'ana a na sirondi. Ikhwani, hasidaxun ni hoy ho ke be, a balawun xoren ŋa ni moxo siri, waliza nuqta no ga na kiɲeyi, xaro ga na xano nan jo nan dangay waxati na xotono maxa. Worni hina na no ŋa hini ku be ni, i ga ni mantoran po xoren ŋa katta minna katta hasidaxu. Tuwano ti ta wa gelli hibey mantora ngani kenga sere kebe hasida xunganan condome kenni mani, a wa seren putunu katta bimana gajange ɲayi. Bal waxatini hasida xunga seren putuni ma anna mani anna sere laganna kari. A seren ta sere kortono maganta mani maganta angara kaman koni na kaman pasidaxu. Waxatini xa seren na seren koni, a na hasidaxu, a na yille soron jambana kattay nanti mani nanti na kari. Wallahi, ikhwani, sere be ganani, an ke ɲaga sigi, a na soron jamba sere i ga sila nanti na ken cilami kari, an na to an ken da balaw xore wutu na ken putu mani na ken putu kattandi. Worni sere kalle, Hwani ho kebe a ma sibon xore ngani moxo siri. Tuwanon ti ti sere kalle, i ti haqqu sikkan jokkomana a gani sere kalle. Ho hanan ni mani a ni xaymaxantallenmon pakke. Imma diya walla ken ga nta i nan mani i nan kari. Hillandin ni mani a ni Allahu subhanahu wa ta'ala haqqe. Sikkandin ni mani alqiyaman canko tangana kiɲono an ga da kebe kari. Imma an ɲimme an da kari, walla an da kari ti korte ɲayi, walla an da sora jambay nanti na kari. Alqiyaman canko tanga wan kittalla gana katta Allah subhanahu wa ta'ala. Allah na mani, Allah na kita, an da mani, an da naxa. Axa Allah do xibari subhanahu wa ta'ala nanti mani, nanti sere be gana muminin kari, a kama ŋa telminna a gani jahannam. Idan dukalle walla an na sere kari, na dutuguna muminin kari, idan an na to an ta xora xenni minna a gani jahannam. Allah ganno kisay subhanahu wa ta'ala. Almuhim, ikhwana, wa gelle hasida xunga masibo ni beni ga dayi. Ani a wa sondo menya bonondini, bal hi burencu galiban a wa gelle ti mana a wa gelle ti hasida xunyayi. Wonni sere an condo men gara gama hasida xunga tontay. Idan kenga gata an tokkorni mana a gani golli bure wo dambinne su tanga mana anga kenda barni. Tuwano ti tawa gelle hasida xunga a balaw ɲogoni mani i ti jabatinde ɲani gelle mani gelle shaytan. Idan an ga da ken tu waxati be sere ngana daga manga da tu. A nanti sere yogo hasida xunga condo mendi walla an cage soro ɲogoni xonno. Idan dirxoto an nan cige an nan mani an nan duwi kamanni da. An na dirxoto xaso wo xaso so an na bito sikki sumi. An na Allah ɲaga Allah ga nan condo men laga a na mani a na labandi. Worni sere ngana toxo hasidaxun kamma, a gan putunu kille kebe ya, a nan putunu katta halaken do takke bonontaxun do lagar burun ɲayi. Idan hasidaxun xa xadi tuwanon ti i ti, i ta wa gelli masibo be tana a ga hoyna mini kenni mani a wa sere ke xawyaxun ɲa bangandini. An da sere ngara a ga ɲa sere gottenga moxo suyi, a ga ɲa haqqilantenga moxo suyi, madama hasidaxun ngana tonte a sondomme, waxati su a na gollu a dabarni gollu kubeni mani, i ga xawyaxu lagani i ga mani i ga bangandini. Bal a ma wase ken xayi, a wa gelli hasidaxun masiboni ɲogoni xani mani, ani Allahu subhanahu wa ta'ala wa mani bi ma'ana a wa buttanga. Warni Allah ga da hibe ra kuto an ke mbara kenya, Allah da khairi yogo dabari keda, da nema yogo dabari keda, an ke na taxu na kaman koni nanti bari manda Allahu subhanahu wa ta'ala da mana da ke dabari keda. Idan sere be gana anga ke tere killayi. Idan Allahu subhanahu wa ta'ala wa buttan kamma. Idan kenga xatin kuna Allah galunga mani, Allah galunga bonno duna do laxarai. Bal a wa gelli fitnani beni ga do hasidaxu kenni mani, ani nanti hasidi anga walla an ta laxa hiyana. A waxati su an condomme ke an ta mani an ta tenkunu. Warna an gana seren koni, waxati su Allah gana nema dabara da anga walla an condommen na giri. An gana bakka humbe sere Allah gana ile nema tana dabara da an condommen na mana na giri. Idan hasidaxu an na tu nanti Allah nta mani Allah nta laxa hiya kita. Wali da go maxa sonin kan talindi nanti mani, nanti hasidin ta khairi kita maganta dimma be a gana mana a gana xenqe. Idan almuhim, hasidaxun ni hoyi ho kebe a balawn xore ngani moxo siri, serengan xawanta an nan condo mellaga an na labandi mani, bakka mani bakka hasidaxu. Bal a wa gelli hasidaxu nga fitna ɲogo kenni mani, a wa seren ɲana mani a gana hammiral loxe. Hammiral loxe ni mani, warni serengana serenga, an gana xoni, an ga walla an ken xa haqqile kisa sikido a kama ɲayi. An na hayi xora kamando ho kita, xora ma ke kita, xora gado ke hibe, xora ma kita de. Idan an ga walla hammi sunta ga ɲinde dan ke nga maganta mani, maganta an ga soron bana raga angi korosini est-ce que a da ke kita walla ma ke kita. Idan an ga ɲana mani, An ga ɲaana bi ma'ana hammira loxe ɲa yi. Walida nan putunu katta minna, a ni katta maxance hendi gabe. Idan sere, an ga na wari waxati su an ga na tawaxu, an ga soro ɲa maxance heni, an ga soro ɲa bonondini, kanu duda xolana maxa ɲi hasi da xuɲa gara gara mani, a garan condo mella ga na mani na kuxari. Idan ikhwana, wa gel hasida xun fitina ɲogo ken xani mani. A ni hasida xun ŋa na sere ɲimme a ra ga na ga mana ga n pay bana. Sere ga na ɲa hasidi, Alla ntan toxono ŋa de subhanahu wa ta'ala. Idan waxati su yi, idan an na gollundambo ɲa dabarini soro ku ga mani i ga tallan kutina ŋa soro ŋa tallan latuna ŋa. Idan ikhwani, almuhim, o na tu nanti hasida xun ŋa a na sere latunini bakka xeeri, a nan putu katta minna a ga ni katta halakiyen kille. Walida i ga kono nanti hasida xun ta ɲaana mani, hasidin ta ɲaana kanankey. Idan sere an na durxoto moxo siri, an na hammi, an ga n condo mella gana, an ga mani, an ga wanqini moxo be. Walida Allamatul Akhdari, rahimahullahu ta'ala, a ti, wal hasadu, a do mana a da hasida xu mukallaf, dirxoto an nan pami moxo siri, nan condo mella ga na sonondi bakka mani, bakka hasida xu. Wal bukhdu, a do mani, a do xonnaxu, wa ru'yatul fadli, a do fasongontaxu ŋallen ŋa alal ghayr, tanan kamma. A sere nan maxa daga simma nanti an ke ɲa n paso soron ŋa. An maxa nanti n ke ga da tuwaxun kita ɲa n paso soro. N ga da nabulen kita ɲa n paso soro. Walla n ke ga bugu ke xabila ɲa n paso soro. La. Idan ken ta mani, ken ta fasongontaxu koyini. Fasongontaxun ni mani a ga ni Allan kanne. Wallahi ikhwani, wujine sere hayno ŋa i xaranŋun tongani, an ga ɲini mani, an ga ɲini Allan kannano heti. Bal sere gabe hayno an na ɲarantay toxo ɲimme sahana de, mais an ga ɲini a nan paso kameta xaranŋa nan po gabe Alla ne ŋa subhanahu wa ta'ala. Idan ikhwana, o na nanti hini ni mani, hini na gelli mani, gelle Allan kanne ɲa yi. Idan sere be ga na ɲi tuwaxun ŋa maxa, an ma kanu Alla yi, an ga fasi xa xo ɲa dabarini. Idan an tuwaxun na ɲaŋa yi kota wo kota so an ga kebe xaranŋundini de. Idan an ga ɲini ken nan paso an ga Alla ne ŋa subhanahu wa ta'ala dingira kebe mani, dingira kebe Alla tingani moxo siri, moxo siri. Idan ken ga kuna ikhwani be su na dirxoto, an ga hini beni kamma hammiya an ni xalasindi Alla da, walakin maxa duwutu mani a ga ni soron kamma an na simma an ɲa n paso mani, an ɲa n paso soro la. Idan fasonŋe, Alla na ken tu subhanahu wa ta'ala, idan sere su ga n kanun tanŋa Alla yi, xara an ga n xaranŋun tayi, xara an ga n punŋayi nabureyi, xara an dambe ga n xoranta dambe, an tuwaxun na ɲaŋa yi nanti a nan pasa ŋa mani Alla ne ŋa subhanahu wa ta'ala. Wal hamzu, a do mani, a do maxance hende ŋa ti mani ti golle. Wal lamzu, a do maxance hende ŋa xaxade ti mani ti nene, ke xa ni hay ho ke mani, a haramunte ŋa ni mani a ga ni mukallafin kamma. Hamzu ni mani, a ni seren na seren boto buro ti mani a ni ti golle. Imma an na ɲaxen kara yi, seren ga na ɲi digamunu, an na ɲaxen kara sere yogo da nanti xa maxa tirinka, walla ke haju anta ke ma kemme de xawrayi, walla an nan kitta ɲa moxo ɲogoyi, kula an ga kama lebunu, ma kumme de xawrayi, idan kuni alhalani yayi, jikkuni ani silami maxa dunge i ga ɲana mani i ga ɲana jikkuni. Walla na seren boto buro ti mani a ga ni tan nene, idan almuhim kusuni hinayi, hinu kubeni seren ga n xawanta an na mani an na lato bakkiya. Wal abasu, a do mana a do sange, wa sukhriya, a do mana a do tolintaxu. Idan sangen xa ni hayi sere sire dirxoto an na mani an na lato bakke. Idan ma a ga nta dingiro beni, idan a ga hatagi seren ga mani seren ga sangana me a na ɲa haqqe di haqqe kebe a na ɲi xemperandange gantey. Masalan, sirendi kaguru ɲaxare, xa ga sangana, masalan, xawa, masalan, xawa soyini, xawa sangana meran ke kundu duran basunte keyi. Ama kumme di xawrayi, walakin seren na ɲa nga sange ɲa dabana, na ɲa Allan kutayin cangu ɲagani, imma nan daga legera xonŋa, walla nan daga sugano laga na kunqiri, walla nan daga fasixi ndingareninŋa, idan o na tu nanti ku sanguni mani, kuni sangu ay sangu kubeni i haramin tongani mani, i haramin tongani silaminin kamma. Ken moxo xa ni tolintaxu ŋa silamin nan xawanta an na mani an na lato bakkey. Maxa tolintaxu ti sereyi. Maxa sere laga an ga boto burunu, an ga tolintaxunu ti bari manda da mana da dina laga. Wonni lenka an ga ɲini. Tolintaxu ke ho gabe, a na mani bi ma'ana, a na kamma nanti kati fulane ga da dina laga ke moxo, an na gabe walla tolintaxun mani seren ŋa do ken sababu ɲa yi. A nanti bari manda di ŋunon kutu, walla ken ga nta a di sinxen ŋa ra, ma kumme di xawray, izan almuhim, silamin ŋa durxoto an na maxa tolintaxu sere yi, xere xereye kebe malinten ŋa mani a malinten ŋa dina. Walla seren na tolintaxu ti dina ŋa kusini mani, kusini hini ay hini kube ni masibon xoren ŋa ni moxo siri. Walida ikhwani lenki. O nan xawanto o nan joti moxo siri, o nan kanu worni waxatini, o wa soyini soyi dingiro yogoni, a na ɲi dingiro a na o gan xawanto o nan mani o nan ŋu. Lenki an ga théâtre zuwa nan po gabe walla. An ga ɲini théâtre ni noxondi wa mani, i wa tolintaxuni ti Alla dina ɲa yi subhanahu wa ta'ala. A na duɲa xo ya yi salli jirage, a na moxo ndambe dabara ga tolintaxun ti salli jirage yi. Walla a na duɲa xo i wa sallini, a na salle ke ɲa moxo ndambe, kude i ga mani i ga soro lagani i ga soyindini, o na ti an da ke ya ni tolintaxun ŋa ti mani ti Alla dina ŋa subhanahu wa ta'ala. Walla yogoni me na Qur'ana ɲimme wuti na ri ti, i ga tolintaxun ti Qur'ana ke mani a ga ni théâtre ni noxondi. Almuhim, seren ga na ɲa an ga nta ɲaana manga na golli bure ɲa dabari, diri xoto daga golli bure dabari dingira tana yi, me Alla dina ke hiti mani, a hiti sere sanga dingira yi. Ken palle muallif rahimahullah, a ti o da ŋa mani wa zina, a do mana a do jeniye. Idan jeniyen xa ni ho ay mukallaf, a gan xawanta a na mana a na dulatundi mana an na dulatundi bakka ke ŋa jeniye. Galiban a wa kitini ti mani a ni bi ma'ana ɲaxamallen ma xu ŋa yugundo mani yugundo yaxarun do me naxa. Worni yugundo yaxarun ga na ɲaxami me yi, a warini ti mana a warini ti masibo gabe yi. Worni yugundo yaxarun ɲaxamallen ma xu, a wa gella masibo ɲogoni ken ni mani, a ni a wa komelli manan ka xulla gana a ga mani a ga yanqandini ya. Sere su ga na ɲi. An ken do yaxarun ɲa ga ron nan bakke. An do yaxarun ɲa ga masalan xoraxu, galiban a wa mani, a wa limanan ka xulla gana a ga mani a ga yanqandini ya. Ken xa ma wase wa na tu nanti ɲaxamallen ma xu, a yugundo yaxarun do me naxa, a wa mani, a warini ti mantoran po xore ɲa gelli mani gelli seren duna dumbire ɲimme yi. Bal o na tu nanti ɲaxamallen ma xu yugundo yaxarun do me naxa, a na gelli fitna ni mani, a na gelli fitna ni po xoro ɲa yi. Worni xo ga tu moxo me nanti yaxaren fitna, ho a ni ho kebe a xoren ga ni moxo siri. Yimmu mani me na no i gidi kari do mana a ga ni do yaxaren xibarun ŋa. Yimmu mani me na no ŋa i xibarun ŋa bono do mana a ga no do yaxaren xibarun ŋa. Izan almuhim, kome diri xota an nan du tanga gelli mani gelli yaxarun fitna. Idan an ga yaxaren ɲa munda, an ga ma yaxi, idan hammi an na yaxaren cire wuta, an na ken cugandi, idan an na mundu a na ɲanda ŋa mana a ga ni yaxi yaxi. Xa walakin an ga na ta an ga gilli, an ga do wondi yaxaru ɲa batte, idan a wo xo an nan kasan ken ŋutu, an na ken xoba, an na taxundi. Worni, sere su ga do yaxaru ɲa batten ŋa, an na tu nanti a wo xo an ken tallantinto mana a ga ni kalle. Wala semago ku jamanu be yi, o yaxen ŋa nanti wa sere gabe ra ga ni i ga karndo mana a ga ni do yaxarun xibaru. Fare alayhi salatu wassalam, a do raga no tanbih, no gongo gelli mani, gelli bi ma'ana yaxarun fitna. Bala da kono da nanti mani, nanti Bani Israil, i fitna ngiri ti mana a ga ni ti yaxare. Idan ikhwana, wa gelli masibo be ga yugundo yaxarun ɲaxamalle ma xo ken ni mani, a ni a wa yagun ɲa mana, a wa yagun ɲa dengene. Yugo su ga na ɲi, a do yaxarun ɲa ga ɲaxamallen ma xonu. Yaxarun ga na dingira ba ɲini non ɲa yi, an ga ɲini bi mana an taxa mana an taxa yagunu. Yaxare su xa ga na ɲi, a ga do yugo ɲa batte, yugo ga na dingira sanar taxunu a do yugo ɲa ga masalan ŋa, an ga ɲini ken yaxare xa xa an taxa mana bi mana an taxa yagunu. Bal tuwano ti tawa gelli fitna be tana, a ga gelli yugundo yaxarun ɲaxamallen ma xo ken ni mani, i ti a wa suxe ɲa mana, a wa suxe ɲa karni, sere su. Yugo wo yugo su. A do yaxarun ɲa ga ron nan bakke. Kan noxondi yaxarun ga taxunu dingira ba xa tele taxuno ɲa yi. An ga da yugu xore su wara ga ke moxo yi an da suxan bali wori. Worni sere su alhalan ga na ɲi ke yi. An condome ke wa jangirene, a wa gelli watte be a ga an condome ke te ken ni mani, a ni an ga ɲaana mani, an ga ɲaana bi mana suxan bali ɲa yi. Bal ikhwana, o na tu nanti yaxarun do yugu ɲaxamallen ma xu, a wa masibo ni gabu ɲa ri tini gelli golɲandingiro, a do minna, a do xarandingiro. Bal tuwano ŋa kono da nanti, Medersa ni, bi maana école ni hilli ga na ɲi. Ke école ya masalan, yugun do yaxanu ɲa ɲaxaminton na me yi. Ke école baane kunda an na ɲi yugun baane na karay, école baane ke xa yaxanun baane na karay, an ga ɲini kone xa ŋa ba niveau kitta nan xoto moxo siri, a ni yugu duuru ku be ni ga xaranŋa karay, a do yaxarin duuru ku be ni ga ŋaba nan xaramina a ga ni karay. Lenki, masalan, jamaanun di wa kono moxo siri, nanti xaranŋe ŋa, wa xo soron ŋa xaranŋa, walakin an na seren ŋa ra, a na xara ma gidi bakin kita ma kumme da xawra, mais an ga ɲini a tuwaxu ke mani, bi maana bakke wa maxa, walakin a tuwaxu ke valeur ma kiɲa bakin dingiray. Awa gelle ken sababun ɲogonni mani, a ni yugu ku do mani i do yaxaru ku kappalle ma xo ŋa, i ɲaxamalle ma xo ŋa minna a ga ni école ni kuyi. A bala awa gelle masibonu be ni ken ga sarana jamaane ɲogoyi, xara gama jamaane ke ko sina baane noxondi ken ŋa kolonka, a wo xo len ɲaxaru kabi, ku ɲa na noxon ŋutu minna a ga na école ka ke noxondi. Idan, almuhim, ikhwani, ke su na koyno ya nanti xey fare alayhi salatu wassalam, a ga ro gongo fofo ndambinneyi, o ga bara, o ga ma toxono, idan a halle wa ɲaana mani, a halle wa ɲaana bi maana masiboni ɲa yi. Bal tuwano nda ko i ti, a wa gelli bi maana yugun do yaxanu ɲaxamallen ma xo, a wa gelli masibo be tana ga yi, a ni a wa jikkuni ɲa ragana a gi mana a gi bonondini. Yaxare su ga na ɲi, a do yugu ɲa ga ɲaxamallen ma xo na galiban, a ga na dalla, idan a jikkuni ɲimmene wa mani wa yillene. Yugo su xa ga na ɲi, a do yaxanu ɲa ga ɲaxamallen ma xo, idan an ŋa walla xa xara xa jikkuni ŋarini mani bi maana i warini yille. Bal yugo be yimme xa ga na ɲi, a do yaxaru ɲa ga ro nan bakke, a do yaxaru ɲa ga ɲaxamallen ma xo, an ŋa walla xare a yaxu ɲimme an ta mani bi maana an ta jowono. An ta xortini katta yaxuyi, an ta hammini katta minna bi maana katta yaxuyi. Bala wa gelli tuwanu ŋa ri hi be tana ko nanti mani, ɲaxamallen ma xo, a wa gelli hi ke be a ga rini ti mani a ga rini ti hatayen po gabe. Yaxare su ga na ɲi galiban a do yugu ɲa ga ɲaxamallen ma xo ndabarini moxo siri, galiban ken ɲaxare xara ga na yaxi an ta ga ba toxo mana a ga ni yaxudi. Yugo su xa ga na ɲi a do yaxanu ɲa ga ɲaxamallen ma xo ndabarini moxo siri, galiban xara ken ga na yaxare yaxi a ga ŋabe mani, a ga ŋabe bi maana a do yaxaren ta mana a do yaxaren ta wuccini domi. Idan almuhim, o na tu nanti jeniyen killun mumancuya, o nan xawanta, o nan latu man, o nan latu bakka. Walida muallif rahimahullah, a ga ni Allamatul Akhdari, a ti wa zina, a do mana a do jeniye ke xa ni hayi ho ke ba a haramun tengani mani a ga ni mukallafin kamma. Wan nazru, a do hayinne ŋa ilal ajnabiyya katta wande. Wa talazzuzu, a do daxanŋute ŋa bi kalamiha, ti wande ke mani, bi ma'ana wande ke digamu. Idan an ta gemme seren ni ya xonton to wande, a na ɲa ɲaxe heti, masalan, an zum harami heti, idan an nan xawanta, an na mana, an na latu bakka keyi. An ta xawanta xa xala, an nan daxanŋuti ti mani, a ga ni bakka bi ma'ana a digamu. Wa aklu amwalin nas, a do soron xa naburun ɲiganden xa, ken xa haramunte ɲa ni mukallafin kamma, bi ghayri tibin nafsi, a ga hititi bi ma'ana yonkillunŋu, wal aklu, a do yigay ŋa bi shafa'ati, ti xanjonde, aw bid din, walla ti dina, ke su ni hayi ho ke be mani, a haramunte ŋa ni mani a ga ni mukallafin kamma. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.